Ассалаумағалейкум бауырлар, өтініш біліп жүрегенге жазыламыз, видеоның астында подписаться деген бар, мені осындай, және бір ғана лайкты басамыз, аямаймыз достар, өтініш, сіз лайк басып, менің еңбегімді бағалағаныңыз, өтініш, лайк және подписацияны бір ғана басамыз. TikTok-та өз видеоңа жазылған пікірді өшіру үшін комментария басамыз, одан кейін үстіне басып тұрамыз, 1-2 секундта, 1 секундта шығады, мұны удалит дегенді басамыз. Удалит болды, шықты. Бірақ өкінші көрі ВК сияқты, басқа әлеуметтік жерлерді бірден басқан етіп толы болды, мұнда ондай не жоқ. Қалпына келтіретін. Құрметті достар, осы видеоның астында TikTok туралы видеолар бар. Яғни қалай, қайда деген сияқты. TikTok-та қалай танымал болады, қалай рекке шығады деген сияқты сұрақтарға жауап таба аласыздар. Өтініш, видеоның астын көреміз және осы видеоға лайк басамыз.